Bosque maldito. Brújulas y relojes mueren. Imagina perderte en un lugar donde tu brújula empieza a girar sin control y tu reloj se detiene de repente. Existe un bosque en Japón donde esto ocurre. Nadie sabe si es por campos magnéticos extraños o algo mucho más oscuro, pero quienes entran terminan completamente desorientados, incapaces de volver atrás. Exploradores y científicos han intentado estudiarlo, pero sus equipos también fallan y las grabaciones quedan en blanco. Saberlo podría salvarte si alguna vez visitas bosques misteriosos. ¿Te atreverías a entrar sin tecnología? Vuelve al inicio y decide si confiarías solo en tus sentidos. ¿O te prepararías mejor?